Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Nymrjir maqbaw-aer jawrzaq shaq-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq jawrduq jawrzaq biflaf gar jaceuq yawr. Jawrsar maqdov-aer narluf-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq shiqgar maqbi keuv gar jaceuq yawr. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya nawq. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Nymrjir maqbaw-aer jawrzaq shaq-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq jawrduq jawrzaq biflaf gar jaceuq yawr. Jawrsar maqdov-aer narluf-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq shiqgar maqbi keuv gar jaceuq yawr. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya nawq. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, maernmr deuq-or, cawqdeuq-or, yawqghaq navluf-anr uqduq tanq ma. Nymq-mr narhaq luf-eu yawqghaq navluf, Miqyaer-euq guiqlanq yale luf-ur. Miqyaer-aq, aqyawf-anr pov-eu tsawrhaq naeq-aer jawr-awr, nuisar of nuisar yanya ni, nuima nuinoeq sarlaevni ghae-eu lafkhoer bijawr bidzaq-awr, yawdaef bidaef naeqlaf-eu mae. Miqyaer-aq, ghawqshaq gaqnya duidui-eu Miqyaer mae. Miqyaer tsawrhaqzaq-anr gaq-eu mirnae, yawqjeq navluf aryamq ca-eu lof-aer, tsawrhaqzaq-euq gharduq laeqhmq naeqlaf taq-eu mae. Aqjeq mirnae nga laer aer nar, Miqyaer-aq, tsawrhaq yawqghaq navluf-eu lafkhoer daefluf-eu saflar anr-eu mirnae gaq-eu mae. Tsawrhaqzaq tiq ghaq-euq lafkhoer jawrluf-eu saflar dov-ir nar, khoerghaq yawdaef maqpar daefnya mae. Shir-eu mae. Teumirnae, tsawrhaqzaq-euq lafkhoer daef-eu saflar kharjawr luf khoerkeuvni, tsawrhaq khoerghaq daefnya siq. Tsawrhaqzaq-euq lafkhoer jawrluf-eu daef-eu saflar-aq, shir-eu maqbaw-a. Shiqshaq jir-euq ghawrmawr shirnya khawfni, saflar maqshir nya-a. Teumirnae, daefngae nae Yeqsur-anr ghoe-awr, Yeqsur-anr yajan mae. Shir nar, maqjan nya, maqghoe nya-a. Daefngae nae Yeqsur-anr maqghoe nar, shir-awr nae nawq-euq daef-eu saflar nuisar maqpar of mae. Siqbuir buir-aer jav-eu lan-anr nawr yapuf-ir mae. Miqdzaq arnavni lanr, irbuir arnavni buir-eu khawf, saflar maqshir-a. Yawqnan navluf yadaq-awr yashaq saefle mae. Yashaq-eu jeq tiqnan tiqjeq, nyiq nan nyiq jeq, smq nan smr jeq, yawshuif parpar-aer bidaq saef-eu mae. Miqyaer teulof-aer laeqhmq taq ghaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heugar dzeur-ir ni Miqyaer yaqgeuf-awq. Miqyaer yaqgeuf-eu jeq taef-aer shir-eu mirkhanq daqoq siqbuir lanma-anr miqdzaq dof-eu maqmi ir-eu lanlanma-anr dzeur-ir nya mae. Lan teulan-anr bi dzeur-ir nya-eu gharduq Miqyaer taefmae de. Teumirnae, Miqyaer nawq-anr gaq-eu-aq, aqyawf-euq zaq bigeuf-awr, aqyawf-anr uqduq bitanq-eu laer Miqyaer nawq-anr yawqnan navluf kharlanr luf mae. Teumirnae, naef-anr uqduq maqtanq, tanqpanq aqma mawrkawr maqtaev ni byaer-awr Miqyaer yaqgeuf lar-awq de. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawr Miqyaer yaq maqgeuf te laer ngeur-eu nar, aqdir mar mar ni yashaq-eu arnan nanmuiq tiqnan keuvlar taef-a. Teumirnae, Miqyaer Kalizaq deuq-anr ghoe-awr, Yeqsur-euq zaq maqgeuf-eu deuq-anr bimaeqnaeq-eu laer mirkhanq doeni-anr Miqyaer gar mr-eu deuq jawrluf mae. Teu uqtaf, yawqnan navluf tersar heudeuq bimanr gaqluf ma. Nawr yawqnan navluf heugar narhaq-awq de. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, maqshir maqnar-eu mirkhanq, maqshaq maqyanq-eu mirkhanq aqdir jav mae. Miqyaer yaqgeuf-awr, Miqyaer-anr, Yeqsur-anr aqdir ghoe-awr jan-eu tsawrhaq deuq yamae de. Aqyuif aqnyir deuq-or, heugar nae nar, Jarlif lafkhoer anr-eu garkawv maeqnaeq ma. Iqnan yagaq-eu garkawv heu-aq, heulof-aer mae. Yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu garkawv mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawqha-euq nuima-anr aqjox-aer ghaqler nya taq. Ghaqler nyani yamr-eu kof jeq jav mae. Yawbae-euq jeq-aq, nawr aqjeq-anr maqghaqler luf-eu nya laer aerdov-awq. Nyiq jeq tiqjeq-aq, jeular-euq jeq bijeur-ir-awq. Smr jeq tiqjeq-aq, muiqlar parlar nya ma laer nuijan anr-awq. Oeq jeq tiqjeq-aq, muiqlar parlar ni ghaq bif ghaq yur-eu tsawrhaq povbaw povmawr-awq. Ngaq jeq tiqjeq-aq, murjur jurlar gar gar jawr jawr-awq. Kof jeq tiqjeq-aq, Yeqsur Kali-euq baoq-anr ghoe-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heu kof jeq-aq, yawqha-euq nuima-anr ghaqler nyani ghaq bif-eu tiqjeq mae. Heu kof jeq tiqjeq sar-ir tiqjeq yawmuiq-aer ghovshaw nyani dzawgeuf kar-eu. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ngaq-euq gharduq kharshaq dzaeq-eu ghaq ngar mae. Yawqha-euq nuima-anr maqghaqler-eu tsawrhaq, meuq-eu lanr yawpyav yawsav-aer jav-eu meuq-anr dur-eu mae. Dawqdaq yawhuiq 25 yawnyir 28 lafkhoer aer-eu, yawqha-euq nuima-anr yawqha maqghaqler nar, aqcawq yawawr laf-aer deuvghaq nya-eu meuqlanr maqgawq taq-euq meuq-anr dur-eu mae. Meuqlanr maqgawq taq-eu mirnae, muir-eu deuq yawkawr-aer uvlar-awr deuvghaq nya-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu jeq-aq, meuqlanr maqgawq taq-euq meuq tiq meuq-anr dur-eu mae. Muir-eu deuq lar ngae, loq khmq-eu jeq maqjav. Teumirnae, yawqha-euq nuima-anr maqghaqler nar, muir-eu jeq-anr maqloq khmq nya-a. Yawqha yawqha maqghaqler-eu tsawrhaq, tiqjeq-anr-iq tiqghaq-anr-iq maqghaqler-a siq. 1 Gawrliqtu yawhuiq 9 yawnyir 25 lafkhoer aer-eu, caevcae cae-eu bawq-iq ghae-eu lafkhoer caevcae cae-eu tsawrhaq, yawqghaq navluf or or-aer yajanr jawr taef-a. Aqyawfmaf nyoeq-ir guir-ir nya-eu aryaer uqkhov yani laejae-eu mae. Aqdui-aq, maqnyoeq maqkov-ir maqguir-ir nya-eu uqkhov yani laejae luf-eu ma. Khoermirnae, ngar ghaqler ni noeqtsov taq-awr caevluf ma. Tiqghaq tirghaq aqlaf nae tanqcae cae-eu bawq-iq ghae ngae, ngar yawfngaef yawkuq-anr maqtanq. Ngar aqcawq-anr dawqmaeq maeq ghaq nar, noeqjae taq-eu tsawrhaq ngar maqya pyeuf ni, ngaq-euq ghawrmawr-anr ngar tanq-awr, ngaq-euq ghawrmawr heu ngaq-euq zaqkhaq bigeuf luf ma. Yorhaq yawhuiq 8 yawnyir 34 lafkhoer Yeqsur aer-eu, Ngar nawmaf-anr aqdirma-aer aernaeq nya. Iqbax mr-eu tsawrhaq yawqghaq navluf, iqbax-euq zaqkhav mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawr iqbax-euq zaqkhav geufluf-eu le siq laq? Noeqpov-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawqha-euq nuima-anr aqjox-aer ghaqler nya-eu garkawv kof jeq jav gar yawbae-eu jeq shar sawr ma. Nawr aqjeq-anr maqghaqler luf-eu nya laer aerdov-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yaqkov yawhuiq 1 yawnyir 14 lafkhoer aer-eu, aqsurghaq maqkaq, yawqha-euq nuima-anr anrluf-eu maerjuir juir-eu nuima khoer iqbax mr-awq laer yawqha-anr sheuqghae murghae-eu mae. Khoermirnae, aqyawf-euq lafkhoer anr-eu maerjuir juir-eu nuima khoer yaq jeuq-eu lof-aer jeuqle-awr, iqbax bidaef le-eu mae. Iqbax khawf huiqlar-awr shir-eu jeq bidaef le-eu mae. Ngar yawr gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, taqnoeq banq. Guiqlanq yawmuiq dawqtawvluf, kufdui byan duidui-awr lafsawq dawqtawvluf, mq khoertav jawr-eu yawshaef-euq Aqda-anr nae dovle-euq mae. Aqyawf-aq, tiqjawr-iq maqpov maqpar lar-a. Aqyawf-euq yawshaef lafkhoer narsmr tiqpawf-iq maqanr-a. Khar baetaq-euq yawqjeq navluf lafkhoer aqdui-aq, siqbae bae le-eu arsiq lof-aer pyeuflarni, aqyawf nuima tsaq-eu mirnae, yawtsaq yawdawr dawq-anr ghoe-awr aqdui-anr bidaef le-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawqha-euq nuima-anr aqjox-aer ghaqler nya-eu garkawv, nyiq jeq tiqjeq-aq, jeular-euq jeq-aq, bijeur-ir-awq. Pirlirpiv yawhuiq 3 yawnyir 13, 14 aer-eu, jeular-euq jeq-anr ngar ngaejir yaf-euq-anr, maeqhu paw jav-eu deuq-anr miler nyani taeluf ma. Miqyaer ngaq-anr kur-eu lafsawq-anr ngar tae mir nyani laejae luf ma. Pawrluv aer-eu, Yeqsur Kali aqyawf-anr nyaeftaeq taq-eu lof-aer, ngar khawfni khoerjeq-anr nyaeftaeq taq nyani laejae laejae-aer taeluf ma. Pawrluv aer-eu, aqyuif aqnyir deuq-or, ngar khoerjeq-anr nyaeftaeq taq-eu ma laer sawr taq-eu maqngeur. Aerkhawf, ngar tiqjeq mrluf ma. Jeular-eu deuq-anr ngar ngaejir yaf-awr, maeqhu paw jav-eu deuq-anr miler nyani laejae laejae-aer taeluf ma. Miqyaer Yeqsur-anr ghoe-awr ngaq-euq lafkhoer daefdov lar-awq laer ngaq-anr kur-eu lafsawq-anr ngar miler nyani laejae luf-eu ma laer Pawrluv aer-eu mae. Nawq-euq nuima, nawq-euq nuinoeq nuidur, nuilov-anr yawmuiq-aer nyaeftaeq taq-awq. Miqyaer-anr yawzeu maqbaw-eu jeq-anr khawf, heuzir-anr maerjuir juir-eu deuq-anr khawf byaerdzae yaf-awq. Mirtsaq khoertav jawr ngae, nuima taqnya-eu tsawrhaq, yawdawr dawr-aer daef-eu tsawrhaq, Miqyaer-anr yawzeu baw-eu tsawrhaq pyawq laer, Tirtuv yawhuiq 2 yawnyir 12 lafkhoer maeqnaeq laf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawqha-euq nuima-anr aqjox-aer ghaqler nya-eu garkawv smr jeq tiqjeq-aq, Pirlirpiv yawhuiq 4 yawnyir 13, muiqlar parlar nya ma laer nuijan anr-awq. Ngaq-anr ghaq biflaf-eu Yeqsur Kali-anr ghoeghoe-aer ngar dawqtawvluf mrnya ma laer Pawrluv aer-eu mae. Aerkhawf, ngar sardui yanqdui dui-eu jeq-anr yadaq luf ngae, nawmaf cawqcawq laf-eu mirnae muiqdui dui mir-a. 1 Gawrliqtu yawhuiq 10 yawnyir 13 lafkhoer aer-eu, tsawrhaqzaq yadaq khawf-euq murjur jur-eu deuq-anr taef-aer nawmaf yadaq-eu mae. Miqyaer sarjax yif-eu mirnae, nawmaf maqdaq coer-eu murjur jur-eu jeq-anr bidaq ni Miqyaer aqkawq-aq maqbif-a. Miqyaer-aq, nawmaf murjur jur-eu deuq-anr yadaq ngae, nawmaf daq coer ni nawmaf yabuq ir-eu garma shardanr taef-a. Nuima yawshuif par-awr tsawrhaq yawshuif pyeuflar ngae, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq siqnya lar-euq mae. Lormav yawhuiq 12 yawnyir 2. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, mirtsaqzaq-euq nuinoeq nuilov taqgeuf. Nuima yawshuif par-awr tsawrhaq yawshuif pyeuflar-awq. Khoernar, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq-anr siqnya lar-awr tserpav nyalar taef-a. Muiq-eu jeq byan-eu jeq khawf-eu Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq-anr khawf siqnya lar taef-a. Miqyaer ngaq-anr biflaf-eu guiqlanq yawdzanr baqdanae, nawmaf-euq lafkhoer jawr-eu yawqghaq navluf-anr ngar heulof-aer aer-eu ma laer Pawrluv aernaeq-eu mae. Yawqha-euq garkawv sharnoeq sharsawr paq-aer ghae-eu uqtaf, taq sharnoeq taq sharsawr, Miqyaer tiq ghaq sar-ir tiq ghaq-anr jan-eu jeq birnaeq taq-eu lof-aer, yawqha-euq garkawv sharnoeq sharsawr paq-aer ghae-eu lof-aer taef-aer sharnoeq-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawqha-euq nuima-anr aqjox-aer ghaqler nya-eu garkawv, oeq jeq tiqjeq-aq, muiqlar parlar ni ghaq bif ghaq yur-eu cawq pov-awq laer aer-eu mae. Dawqtsov sanqbof lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Tiq ghaq taef-aer dawq ghaq nya khawf, nyiq ghaq gmr gar maqdawq ghaq nya-a. Arcav smq cav yeuf taq-euq cav yeuf-anr maqgheu caev coer-a. Tsawrhaq tiq ghaq irshaq shaqdui dui-awr sanqpaq pyeuflar-eu maqkaq, pavkuv-anr urgar nae sanqpaq dav keuvler-euq maqkaq, tsawrmawq mawqlar ngae, aqdzawq dzawq-awr aqcawq aerdawq maqnarhaq nar, irshaq shaq-awr tsawrganr anr-eu yaqguq tiq ghaq maqtawq-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, dawqtsov sanqbof lafkhoer aertaq-euq, tiq ghaq taef-aer canr gar ghaqler nya khawf, nyiq ghaq-aer canr gar maqghaqler nya-a laer aertaq-euq mae. Gaqlaqtiv yawhuiq 6 yawnyir 2 lafkhoer aertaq-euq, tiq ghaq tirghaq-euq khavbaev caw pi-eu lafkhoer, Kali-euq zanrdawq khofdawq-anr mrbyan-awq. Tsawrhaq tiq ghaq na, tiqjeq maqmr maqshar nya khawf, yawqhar yawqha maqgar ma laer noeq-awr, yawqhar yawqha-anr jaqmyawf myawf gar dur-euq mae. Yawqghaq navluf yawqha aqjox-aer mrluf-eu garkawv sharnoeq-eu tsaq mae. Yawqha yawmuiq jeq mr-eu mirnae khanqsaer jaev mawf nar, aqcawq nae mrtaq-eu jeq-anr ciqcaev maqcaev ni jaev-eu tsaq mae. Aqjeq mirnae aernar, tsawrhaq yawqghaq navluf yawqha yapi-eu khavbaev yawqha jav mae. Miqyaer dawqkawq jawrluf-eu tsawrhaq, yawqha kharjav-eu yawmuiq jeq dawqtawvluf, yawqha-anr maeqnaeq laf-eu ghaq-anr birnaeq-eu tsaq mae. Nawmaf taqnoeq laeq, tsawrhaq tiq ghaq-iq Miqyaer-anr maqmyawf dzeur nya-a. Yawqha nae kharsaeq-eu jeq yawqha yayaeq mae. Shiqshaq jir nuikhanr taf-eu siqyoeq saeq nar, shir-eu jeq yayaeq taef-a. Yawsanr Miqyaer-anr taf-eu siqyoeq saeq nar, mqmaq maqbyav yarzir daef-eu jeq yayaeq taef-a. Khoermirnae, ghaqbyaev maqbyaev ni yawmuiq jeq mr kar-eu. Aqdui nuima maqcawv nar, aryamq keuvlar ngae yayaeq taef-a. Khoermirnae, kharyaef lar ngae, tsawrhaq yawqghaq navluf-anr yawmuiq jeq mrnaeq kar-eu. Jan-eu jeq lafkhoer aqdui-euq aqyuif aqnyir pyeuf-eu deuq-anr yawmuiq jeq mrnaeq kar-eu. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawqha-euq nuima-anr aqjox-aer ghaqler nya-eu garkawv ngaq jeq tiqjeq-aq, murjur jur gar, gar jawr jawr laer aer-eu garkawv mae. Naef sanqpaq-eu gharduq jawrhar taqbi ya. Erpersu yawhuiq 4 yawnyir 27, naef sanqpaq nae murjur taqbi jur ghaq, tsawrhaq yawmuiq yawdzaq tiq ghaq, tsawrhaq yawdoer naeq-aer cawqcawq nar cawv-ir taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, naef-aq, yawdoer yawdof mae. Teubaqda nae naef-euq maeqnan caw tae-eu tsawrhaq, naef doer-eu lof-aer doer, naef khaiq-eu lof-aer khaiq mae. Aqcawq-euq myawq khoeq, aqcawq-euq pyurshuir khoeq, aqcawq-anr diqsaef-eu yawdoer janr-eu nuima taef-aer anrler-iq-eu mae. Heu-aq, yawdoer-eu naef naeq-aer cawq nar yawdoer mae laer aer-eu-aq, naef naeq-aer cawq-eu mirnae naef doer-eu dof-eu ja-eu lof-aer doer-eu gar aermawf-eu mae. Naef arnavni doer arnavni dof nga laer aer nar, mq khoertav jawr ngae Miqyaer-anr muir-awr, Miqyaer-anr maqmuir baeq nya-aer mirtsaq khoertav bi taeq jae ka lef-eu mae. Teumirnae, naef laer aer-eu dawqtsuif-aq, puiq-eu muir-eu yawsanr yawhaiq laer aermawf-eu mae. 1 Gawrliqtu yawhuiq 15 yawnyir 33 lafkhoer aer-eu, taqnoeq laeq maqmuiq-eu deuq-anr cawqcawq nar, yawmuiq jeq mrmawf-eu nuima cawv-ir taef-a. Yawtsaq yawdawr jawr paw ghofkhof lar-awr, iqbax maqmr ni byaer-awq. Pawrluv aer-eu, Nawmaf tiqpav na deuq Miqyaer-anr maqsiq nya nga laer, nawmaf bi shafdawr-ir ni aer-eu ma laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawqha-euq nuima-anr aqjox-aer ghaqler nya-eu garkawv, kof kawv jav-eu lafkhoer arsaq saq-eu kawv heulof-aer mae. Yeqsur Kali-euq baoq-anr ghoe-awr, Miqyaer yawsanr-euq maeqnan caw tae-awq. Caw tae nar, nawmaf shiqshaq jir-euq maeqnan maqpar caw tae-a. Gaqlaqtiv yawhuiq 5 yawnyir 16 lafkhoer aer-eu, Ngar aermawf-eu-aq, heulof-aer ma. Miqyaer-euq yawsanr sheuqghae-eu maeqnan caw tae-awq. Shiqshaq jir nuikhanr maeqnan taq-ir. Shiqshaq jir-euq nuikhanr-aq, Miqyaer-euq yawsanr-anr maqtsaq ler-aer, Miqyaer-euq yawsanr khawf shiqshaq jir-euq nuikhanr-anr maqtsaq ler-a. Heu nyiq jeq tiqjeq tirjeq muir-eu mirnae, nawmaf yawqha mrmawf-eu jeq maqmr nya-a. Miqyaer-euq yawsanr sheuqghae-eu maeqnan nawmaf caw tae nar, nawmaf zanrdawq khofdawq-eu uqmov maqpar jawr mae. Kalizaq shiqshaq jir piluf-awr, shiqshaq jir-euq maeqnan maqya caw tae-a. Miqyaer nuima tsaq-eu lof-aer, nawmaf mrmawf-eu nuima anrlar-awr, mrnya ni aqyawf nawmaf-euq lafkhoer mrluf sharluf mae. Pirlirpiv yawhuiq 2 yawnyir 13 lafkhoer aer-eu, aqjeq mirnae aernar, nawmaf nuima keuvni maqaer, Miqyaer-euq nuikhanr mrnya ni maqaer, Miqyaer aqmyanluf nawmaf-euq lafkhoer gar mrluf mae. Kharmr kharshar-eu jeq lafkhoer tiq ghaq tirghaq dawq-oq maqdov ni caw pyaer maqpyaer ni mr-awq. Khoerlof-aer mr nar, iqbax mr-awr banq-eu muiq-eu tsawrhaq deuq jawr-eu mirtsaq heu khoertav nawmaf iqbax taqkhar maqya ni muiqdui dui-eu Miqyaer-euq zaqdeuq pyeuflar taef-a. Aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe aer dzeur yaq-eu deuq taqngae. Yeqsur nae bi uvlanr-eu nuima-aq, ghaqler-eu mae. daefzir lafkhoer hawteq hawpir lar-eu ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar yadzaq yadawrluf, ngar noeq maqdov ngae nuinoeq nuidur bilar ghaq Miqyaer, iqnan ngar noeqshaq janr yabuq ir. Ngaq daefzir lafkhoer lof-eu jeq bilar ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar nuisar zanya ni, ngar tsofdzae ir ngae mawr-eu teunaeq lar ghaq Miqyaer, nawq-euq gaq jeq nae ngar zifluf ma. Ngaq daefzir dawqtawv nawq lafkhoer javluf mae. Ngaq saflar jir nawq lafkhoer navma, maqbyan jeq-anr nawr zurbyan-awr nae, nawr lof paertsanr zmqmaeq lar. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir-anr hawteq lar-euq guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir nawq lafkhoer anaeq ma. Ngaq daefzir lafkhoer lof-eu jeq bilar ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar nuisar zanya ni, ngar tsofdzae ir ngae mawr-eu teunaeq lar ghaq Miqyaer, nawq-euq gaq jeq nae ngar zifluf ma. Ngaq daefzir dawqtawv nawq lafkhoer javluf mae. Ngaq saflar jir nawq lafkhoer navma, maqbyan jeq-anr nawr zurbyan-awr nae, nawr lof paertsanr zmqmaeq lar. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir-anr hawteq lar-euq guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir nawq lafkhoer anaeq ma. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir-anr hawteq lar guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir nawq lafkhoer anaeq ma. Maeqhu paw ngaq daefzir-anr sheuqghae lar. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Navmaqtser.